أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. La ilahe illallah o bir kelimedir. Tevhidin temelidir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Şüphesiz Allah ateşi haram etmiştir öyle bir kimse üzerine her o ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna la ilahe illallah okuduysa, ne zaman Allah-u Teala'nın rızası uğruna onu dikkatini isteyerek, ona eğilerek teveccühümüzü halis olarak Allah'a tutarak insan la ilahe illallah derse o Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olur. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, ateşi ona haram etmiştir. Bir yerde buyurdu ki Allah-u Teala cehennem ateşini ona haram edecek. Ve bu talimat idi ki bütün peygamberler onu getirdiler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde buyurdu, en büyük kelime, en üstün kelime ben ve benden önceki peygamberler onu söylediler. O da la ilahe illallah'tır. La ilahe illallah vahdahu la şerike lehu. İşte bu talimattır. Ki bütün peygamberlerin talimatıdır bu. Ancak şanssızlıkla aynı peygamberlerin kavimleri bu talimat onlara verildiydi. Bu talimatı direkt olarak yahut dolaylı olarak unutarak şirk vasıtası haline getirdiler. Ve asıl talimatı unuttular. Biz şanslıyız ki bize Allah-u Teala Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine katarak kamil talimat bize verdi. Ki şirk onu tamamen yok etti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevhidin gerçek dersini vererek bizim dünya ve akıbetimizi süsledi. Şimdi her kim Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek talimatına göre amel ederse ve Allah-u Teala'nın tek oluşunu halis olarak kabul ederse ve Allah-u Teala'nın ancak o Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olacaktır. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatinden dahi payı alacaktır. Bu konuda bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kıyamet günü benim şefaatim bakımından insanlardan
en fazla bahtı iyi olan o olacak ki kalbinin derinliğinden yahut nefsin halis liğinden la ilahe illallah'ı kabul etmiş olsun. Kısacası Resulullah'ın şefaati için halis kalp ile la ilahe illallah'ı kabul etmektir ki onda dünya karışmış olmasın ona. Ancak o Resulullah'ın şefaatine nail olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o son ve kamil peygamberdir. Allah-u Teala ona şefaat yetkisini verdi. Kendisine iman etmek bile Allah-u Teala'nın buyruklarına göre gereklidir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu makamını Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi zikretti. Dedi ki hiçbir kimse öyle yoktur ki kalbin derinliğinden la ilahe illallah Muhammed Resulullah'ın şehadetini versin ve Allah-u Teala onu ateş üzerinde haram etmesin. Yalnız la ilahe illallah bir yerde dedi, başka yerde Muhammed Resulullah bile söylenmiştir. Yani tevhidi kabul etmek ve onun ilan etmek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah-u Teala'nın son ve kamil peygamber oluşunu beyan etmeden önce mümkün değil. Bunu kabul etmeden önce kendisidir ancak kendi ümmeti içinde şirki tam olarak sona erdireceğini beyan etti. Allah-u Teala ve onun Resulü öyle biri ile tam olarak bizar olduğunu beyan etti ki hiçbir şekilde azıcık bir şirke bile katılmış olsun. Ve buna rağmen Müslümanlarda öyle insanlar vardır. Bu gibi gizli şirk yapıyorlar. Onların Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onu yasak etmiştir. Biz Ahmedi şanslıyız. Ahmediler ki bizi Allah-u Teala bu çağın imamı ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek kölesine inanmamızı bize nasip etti. O da İslamiyet'in buyruklarını açarak onun derinliği ile hikmet ile bize anlattı. La ilahe illallah'ın derinliği konusunda bize anlattı. Ayrıca Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı konusunda bize açıkladı. Şu anda ben bu konuda Hz. vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam'ın bazı iktibaslardan bahsedeceğim. Güzel bir şekilde bu konuyu aydınlatıyorlar ve bize dikkatimizi buna çekiyorlar. Bizim dahi bu konunun derinliğini anlayarak nasıl kendimizi muhasebe etmeliyiz. Vaat edilen Mesih aleyhisselam şöyle buyuruyor. Allah-u Teala kendi buyurduğu El-Yevme Akmaltu'nun şerhini kendisi beyan etti. 3 alamet gereklidir bunda. Beyan ediyordu orada alametler. Birincisi şuydu. Asluha sabitun. Kökleri kuvvetli olsun. İkincisi far'uha fissama. Onun dalları gökyüzüne kadar çıkmış olsun. Üçüncü alamet Toti okulaha kullahinin. Her zaman taptaze meyve verir. Ancak İslam o dindir ki bu seviyeye göredir. Her neyse asluha sabitunun izah ederek ilk alamettir. Şöyle diyor Mesih Muhammed Aleyhisselam, imanın usulleri ilk alamettir. Bundan murad La ilahe illallah kelimesidir. Yani asluha sabitun, eğer onu ispat etmek istersek onun ilk alameti La ilahe illallah'tır. Dedi ki bunu o kadar Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir ki eğer ben bütün delilleri yazarsam
birkaç yüz içinde bitiremeyeceğim. Fakat bir örnek olarak aşağıda yazıyorum kısa bir şekilde. Bir yerde ikinci cüzda Bakara suresinde Allah-u Teala buyurdu. İnne fi halqis semavati vel ardı ve ihtilafil leyli ven nahari vel fulkillati tecri fil bahri bima yenfa'un nasa ve ma anzalallahu minas semai min ma'in fa ahya bil ardı ba'de mevtiha ve bassa fiha min kulli dabbatin ve tasrifir riyahi ve sahabil musakhkhari بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Şüphesiz gök ile yerin yaratılışı ve gece ile gündüzün ihtilafı ve denizde kayıkların yürümesi, gemilerin yürümesi ve gökten Allah-u Teala'nın indirdiği su ve yeri öldükten sonra onu ihya etti, onun vasıtasıyla ve yerde her çeşit hayvanları yarattı ve hayvanları dönüştürdü ve bulutları musahhar etti. Bütün bunlar Allah-u Teala'nın varlığının, tevhidini ve onun ilhamını ve mudabbir bil irada olmasının alametleridir. Bakınız ki bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz iman usulunu nasıl kanun-i kudret ile bir delil ileri sürdü. La ilahe illallah'ı ispat etmiştir. Bu delil vermiştir. Kudret yasasından. Yani kendi yarattığı şeylerden ki gökte ve yerde vardır. Onları görmekle bu açık olarak belli oluyor. Bu ayet-i kerimenin menşei iradesi belli oluyor. Şüphesiz bu alemin bir yaratıcısı vardır. Eski, kamil, vahdahu la şerik ve mudabbir bil irade ve Resullerini dünyaya gönderendir. Sebep şudur ki Allah-u Teala'nın bütün bu masnuatı ve nizam-ı alem bizim gözlerimizin önünde bulunan bu açık olarak gösteriyor ki bu alem kendiliğinden değil, onun bir mucidi ve yaratıcısı vardır. Onun için gereklidir. Gerekli sıfatlardır. Ki Rahman olsun, Rahim olsun, Kadir-i mutlak olsun, Vahid la şerik bile olsun, ezeli ve ebedi olsun, mudabbir bil irade olsun, mustacme cemi sıfat-ı kamila olsun, vahiy indiren olsun. Kısacası la ilahe illallah yalnız bir mabud oluşunun düşüncesini çıkarmaz. Şunu böyle kalbin insanine sokar, insanın kalbine ve yapmalıdır da bizim Rabbimiz tektir. Ezeldendir ve ebede kadar kalacaktır. Ve her mahlukun yaratıcısıdır o. Ve onun izniyle bütün bu cemaat nizamı, kainat nizamı yürümektedir. Ve bütün hacetler için Allah-u Teala biz insanlar onun önüne eğilmeliyiz. İman durumu böyle olursa o kamil iman olur. Şirk ona asla karışamaz. Ve bu imandır ki onun hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Halis olarak La ilahe illallah'a inananlar üzerine cehennem ateşi haramdır. Sonra vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle diyor. İstianet konusunda kafamızda tutmamız lazım. Asıl yardım almak Allah'tan olur. Kimden yardım talep edilirse medet veren, yardım eden ancak Allah'tır. Onun hakkıdır. Yalnız Allah-u Teala o kamil varlıktır. Ki ondan yardım dilemeliyiz. Başka hiçbirinin hakkı olamaz. Ne onda öyle bir güç vardır. Ve bunda Kur'an-ı Kerim buna baskı yapmıştır. Dedi ki İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Önce ilahi sıfatlar Rab, Rahman, Rahim
Maliki Yevmiddin'in belirtti. Sonra dedi ki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yani sana ibadet ederiz ancak ve yardım ancak senden dileriz. Yardım bile senden isteriz. Senden yardım dilemeden bizim ibadetimiz bile olamaz. Bundan belli olacak ki asıl yardım alma hakkı Allah-u Teala içindir. Yani ancak ondan yardım dilenmeli. Hiçbir hayvan, bir mahluk için ne gökte ne de yerde bu hak onun için yoktur. Evet, elbette ikinci derecede zilli olarak ehlullah ve Allah'ın kullarına verilmiştir. Allah-u Teala'nın izniyle. Yani onlardan yardım dilenebilir. Biz kendimiz bir şey uydurmamalıyız. Allah-u Teala'nın buyruklarını ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarının kapsamı çerçevesi içinde kalmak lazım. Bunun adı Sirat-ı Mustakim'dir. Ve bu emir La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tan anlaşılır. Bunun ilk kısmından belli oluyor ki insanın sevgilisi ve ibadet ettiği ve talep ettiği ancak Allah olmalı. İkinci kısımdan Risalet-i Muhammediye sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçeği belli oluyor. Sonra diyor ki insan yaratıldığından beri ölünceye kadar Allah-u Teala'nın kudreti budur. Tevhidi daima himaye eder. Ne kadar peygamber o gönderdiyse bu gaye için geldiler. Ki insanlar ve diğer mahlukat arasında insanlar onları tapmasınlar. Allah-u Teala'nın ibadeti yerine getirilsin. Ve onların hizmeti buydu. La ilahe illallah'ın konusunu yeryüzünde parlasın. Nasıl ki gökte parladığı gibi. İşte onlardan en büyük odur ki bu konuyu fazla parlattı. En fazla. Önce batıl ilahların zaafını ispat etti. Ve ilm ve güç bakımından onların hiç olduğunu ispat etti. Onu ispat ettikten sonra bu zaferin alametini şöyle bıraktı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İspat vermeden la ilahe illallah demedi. Önce ispat etti. Ve batılının butlanını, yanlışlığını ispat etti. Sonra insanlara şuna dikkat etti ki bakın bu Allah dışında başka bir ilah yoktur. O sizin güçlerinizi yok etti. Ve bütün kurnazlıklarınızı yok etti. Onun için ebedi olarak bize bu kelime öğretildi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Mekke fethi zamanında binlerce putperestler La ilahe illallah'ın üstünlüğünü gördüler. Ebu Sufyan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Ebu Sufyan'a hala La ilahe illallah'ın gerçeği sana aydınlanmadı mı? O cevap verdi. Evet ben anladım. Allah dışında eğer bir mabud olsaydı bize yardım ederdi az da olsa. 360 put var. Bize az da olsa yardım ederlerdi. Biz onlara ibadet ediyoruz. Bir muhalifin itirazına cevap ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor. Sizin demeniz Resulullah'ın talimatı budur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demekle günahlar yok olur. Bu doğrudur. Ve gerçek budur ancak işte diyorsunuz ki günah yok oluyor. Doğrudur evet. Evet. Her kim Allah-u Teala'yı tek görürse ve iman ederse ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadir ve yakta onu gönderdi. Şüphesiz bu kelimeye eğer o son bulursa necat bulacak.
İnsan bir insanın ölmesiyle ona necat nasip olmaz. Senin için başka birisi ölürse necat olmayacak. Kelime ile necat bulacaksın. Ve kim aptal olacak ondan daha ki öyle düşünsün. Kelimeden necat bulamaz. Fakat Allah-u Teala'yı tek görmek, inanmak bu düşünün. Yalnız demek değildir. Allah-u Teala'yı vahid la şerik bilmek. O merhamet ederek dünyayı sapıklıktan korumak için kendi Resulünü gönderdi. Onun adı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Buna inanmak öyle bir inançtır ki bunu yakin etmekle ruhun karanlığı yok olur ve nefis yok olur ve tevhid yerine alır. Tevhidin coşkusu üzerine musallat olarak bu cihanda cennet hayatı başlamış olur. Gerçeği anlamak lazım. La ilahe illallah'ın anlamı nedir? Muhammed Resulullah'ın anlamı nedir? O cennet o zaman bu dünyada başlar. Gördüğünüz gibi nurun gelmesiyle karanlık yerinde durmaz. Aynı şekilde la ilahe illallah'ın nuru adıl üzerinde olursa nefsani karanlığın sırları yok olur. Onun karanlığı. Günahın anlamı bundan dışında yoktur ki insanın nefsi isyan etsin ve gürültü yapsın. La ilahe illallah'ın anlamı Arapça lügatine göre anlaşılıyor. O da şudur ki la matlub ali ve la mahbub ali ve la ma'bud ali ve la muta ali illallah. Yani Allah dışında başka bir matlubum yoktur. Mahbubum, sevgilim yoktur. Muta yoktur. İtaat ettiğim zat yoktur. Allah dışında. Bu durum söz konusu olursa şüphesiz bu hayat bile cennet olur ve cennet alametleri burada başlar. Sonra kelime la ilahe illallah'ı izah ederek daha fazla buyurdu. Asıl şudur ki Allah-u Teala'nın birçok buyrukları vardır. Onlardan öylelerdir ki onları yapmak her insanın işi değil. Mesela hac. Gücü yetenin ne üzerinde farzdır. Sonra yolda emniyet olsun. Bu da gereklidir hac için. Geri kalanlar için geçim bile sağlasın. Bıraktığı ailesi için. Onları aç bırakarak haca gidemezsin. Ve buna benzer diğer şartlar olursa haca gidebilir. Aynı şekilde zekattır. Nisab sahibi ancak onu verebilir. Vacip olur ona. Aynı şekilde namazda değişiklik olur. Bazen yolculukta, hastalıkta kasır insan eder ve kısa kılar ve cem eder. Fakat bir şeyde değişiklik yoktur. O da la ilahe illallah Muhammed Resulullah'tır. Asıl budur. Ve diğer her ne varsa hepsi bunun mükemmelatlarıdır. Tevhid kamil olmaz. İbadetleri yerine getirilmedikçe. İbadeti yerine getirmezseniz tevhid tam olmaz. La ilahe illallah'ın hakkı verilmez. Bunun anlamı şudur ki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen kendi sözünde doğru olur. Ne zaman ki fiilen onu göstersin ki gerçekten Allah dışında başka bir matlub ve maksud ve ibadet ettiği zat yoktur. Şart budur, imanın şartı. Yalnız söz ile beyan etmek değil. La ilahe illallah dediyse o zaman ispat etmek lazım olacak. Kendi amel ile. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek, onun ibadetini yaparak, kul hakkı ve Allah hakkı vererek, Allah-u Teala'nın buyruğudur ve sevgilisi için ve elde etmek istediğiniz zat için, talep ettiğiniz zat için onun buyruklarına göre amel etmek gereklidir. Ancak o zaman la ilahe illallah'ın üzerine gerçek amel eden ancak o zaman olur. Ona inanan ancak o zaman olur. Bu durum olursa ve gerçekten imani ve ameli
durumu bunu gösteren olursa o Allah katında bu sözde yalancı değil. O zaman yalancı değil. Maddi şeyler yok oldu. Fena oldu. İmanı üzerinde. La ilahe illallah demekle. Bütün maddi şeyler yok oldu. Sonra Allah onun sevgilisi oldu. İbadet ettiği zat oldu. Ancak o zaman la ilahe illallah der. Ve Muhammed Resulullah bunun ikinci cüzüdür. O bir örnek içindir. Çünkü örnek ile her şey kolaylaşır. Peygamberler örnek vermek için geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün kemallerin camisiydi. Çünkü bütün peygamberlerin örnekleri kendi zatında vardı. La ilahe illallah'ın gerçek anlamını Resulullah anlattı bize. Allah-u Teala'nın buyruklarını en olarak onun izahatı ve onun şerhini Resulullah verdi. Ve kamil örnek oydu ki la ilahe illallah kamil olarak onu bize gösterdi. Sonra bize nasihat ederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle diyor: biat geleneksel olarak fayda vermez. Öyle bir biatten pay almak zordur. İnsan kendi vücudunu terk ederek sevgiyle onunla birlikte olursa ancak o zaman faydası olur. Kimin biat ettiyse ihlas ile ona katılın. O zaman biat fayda olacak. Münafık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gerçek alaka olmayışı yüzünden sonunda imansız kaldılar. Zahirde biat ettiydiler. Fakat gerçek sevgisi yoktu. Onun için zahiri la ilahe illallah onların işine yaramadı. Dedi ki bu alakaları çoğaltmak gereklidir. Eğer bu alakaları talip onu çoğaltmazsa ve çaba sarf etmezse onun şikayeti faydasızdır. Sevgi alakamızı çoğaltmalıyız. Mümkün olduğu kadar o insan mürşidin rengine girerek inançta ve itikata ona hemrenk olmalıyız. İnsan düşünmeye başlar ki uzun hayatım var. Daha ben gencim. Bu aldanmadır. Hiçbir insan ömrüne güvenemez. Çabuk ibadete ve doğruluğa yönelmeliyiz ve sabahtan akşama kadar hesap etmeliyiz. Ben ne yapıyorum? Neye kadar ben la ilahe illallah üzerine amel ediyorum? Sonra bir yerde la ilahe illallah'ı anlamak ve hakkını vermek konusunda dikkatimizi çekerek buyurdu. Benim anlamış asla bu değil ki Müslümanlar tembelleşsinler. Kelimeyi okudular, şimdi tembelleşin. İslam bir insanı tembelleştirmez. İşlere meşgulsünüz. Fakat ben istemiyorum ki Allah için sizin zamanınız hiç boş olmasın. Diyorsunuz la ilahe illallah fakat Allah'ın hakkını vermek için bir zamanınız yok. Evet, ticaret üzerine ticaret yapın. Allah-u Teala'nın korkusunu o zaman gözlerinizin önünde bulundurun ki ticaret bile ibadet olsun. İbadet rengine girmiş olsun. Namaz zamanında namazları terk etmeyin. Her muamelede dininizi üstün tutun. Dini üstün tutmak gereklidir. Biz söz veriyoruz. Dünya konularında. Dünyaya mukabil ben dinimi üstün tutacağım. Dedik dünya kendisi maksud olmasın. Talep edilen bir şey. Asıl maksud din olsun. Sonra dünyanın işleri bile din olacaktır. Ashab-ı kirama bakın. Onlar en zor zamanda bile Allah'ı terk etmediler. Savaş ve kılıç zamanı o kadar tehlikeli olur ki yalnız onun düşüncesiyle insan korkar. O zaman coşku ve öfkesi yok olur. Öyle bir durumda bile Allah'tan gafil olmadılar. Namazları terk etmediler. Dua ettiler. Şimdi bu şanssızlıktır ki her bakımdan kuvvet kullanıyorlar. Çok konuşuyorlar insanlar. La ilahe illallah'tan söz ediyorlar. Toplantılar yapıyorlar ki Müslümanlar ilerlesinler.
Fakat Allah'tan öyle gafil olurlar ki asla ona dikkat etmezler. Sonra böyle bir durumda ne umut edilir? Onların çabaları netice verecek. Onların hepsi dünya içindir. Çaba dünya için gösteriyorlar. İnsanların adını, dinin adını kullanıyorlar. Unutmayınız, la ilahe illallah kalbe girmedikçe ve vücudun her zerresinin üzerine İslamiyet'in hükümeti olmasa asla ilerleme olamaz. İlerlemek isterseniz la ilahe illallah'ın anlamını anlayınız. Allah-u Teala'yı maksud bizzat yapın, dünyayı değil. Sonra kelime-i tayyibenin anlamını beyan ederek ve nasıl ona göre amel etmeliyiz. Şöyle diyor, ben birkaç defa belli ettim. Yalnız şu kadarla memnun olmamalısınız ki Müslüman olarak adlandırılıyorsunuz ve la ilahe illallah'a inanıyorsunuz. Her kim Kur'an okuyorlarsa onlar biliyorlar. Allah yalnız sözlerle memnun olmaz. Ve yalnız sözlerle bir insanın içinde bir iyilik bile doğmaz. Ameli durum iyileşmedikçe söz bir şey değil, asıl ameldir. Ameli durum değişmedikçe hiçbir şey elde edilemez. Yahudiler üzerinde bile öyle bir zaman geldi ki onlarda yalnız dil kaldı. Onlar dilleri yeterli gördüler. Dil ile birçok şey söylüyorlardı. Fakat kalpte birçok kötü düşünceler ve zehir maddeleri doluydu. Sebep oydu ki Allah-u Teala o kavime türlü azap indirdi. Onları musibetlere kattı ve zelil etti. Hatta onları maymun ve domuz haline getirdi. Düşünmemiz lazım. Onlar Tevrat'a inanmıyorlar mıydı? Tabii ki inanıyorlardı. Peygamberlere dahi inanıyorlardı. Ancak Allah-u Teala bu kadarı yeterli görmedi. Yalnız dil ile inanan olsunlar. Ve onların kalpleri dil ile hemfikir olmasınlar. Dil ile söylesinler fakat kalpler amel etmiyor olsunlar. Dilin söylediğine göre. Unutmamamız lazım. Eğer birisi diliyle diyorsa ki ben Allah'ı vahdehu la şerik biliyorum, tek ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem risaletine inanıyorum ve diğer imani şeylere bile inanıyorum. Ancak eğer bu yalnız dile kadar ise, sınırlı ise bu ikrar ve kalp mutmain değil ise o zaman yalnız sözlerdir. Ağız ile söylemek yeterli değil. Kalpten ses çıkmalı. Necat bununla nasip olmayacak. İnsanın kalbi iman etmedikçe ve onun iman etmesi şu olacak ki fiili olarak bu konuları belli etsin. O ana kadar bir şey fayda vermez. Ameli durum nedir? Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etsin. Kur'an-ı Kerim'de açıklanmıştır detaylı olarak. Ben doğrusunu söylüyorum diyor. Asıl murat ancak o zaman nasip olur. Ne zaman ki her şeyi bırakarak Allah-u Teala'ya dikkat etsin insan. Ve gerçekten dini dünyadan üstün tutsun. Yalnız söz vermekle olmaz. Fiilen dinini dünyadan üstün tutmalı. Hatırınızda olsun. İnsan mahlukatı aldatabilir. Ve insanlar şunu görerek 5 vakit namaz kılıyor ya başka iyi işler yapıyorlar diye aldanabiliyorlar. Görenler birinin amelini görerek, namaz kıldığını görerek, nafile namaz kıldığını diyebilirler ki çok iyi bir insandır, camiye geliyor, iyilikler yapıyor, çanda veriyor, teberruh. İnsanlar aldanabilirler fakat Allah-u Teala asla aldanmaz.
Onun için amellerde bir ihlas olmalı. Amellerde bile ihlas olmalı. Ve ihlas olursa haliseten Allah için olacak. Budur ki amellerde yetenek ve güzellik yaratır. Hatırınızda olsun. Kelime her gün okuyoruz. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur ki insan dil ile kabul ediyor ve dil ile kalp ile tasdik ediyor ki benim mabud, maksud ancak Allah'tır. Başka bir zat yoktur. Sevdiğim ve ibadet ettiğim. Allah dışında başka bir zat yoktur. Daha önce de beyan edildi. Dedi ki ilah kelimesi mabud için olur. Maksud için olur. İbadet edilen zat için. En fazla onu sevelim. Ve insanın gayesi onu elde etmek olsun. Ve ibadet yalnız onun ibadetini yapsın. Asla şirk olmasın. İlah kelimesi mabud ve maksud ve asıl maksud ve mabud için, ibadet edilen zat için gelir. Bu kelime Kur'an-ı Kerim'in talimatının özetidir. İnsanlara öğretilmiştir bu. Büyük kitabı ezbere bilmek zordur. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek, onun için bu kelime öğretildi. Ki her zaman insan İslami talimatın özünü göz önünde bulundursun. Ve öz nedir? La ilahe illallah. İbadet ben ona ibadet ediyorum. O benim sevgilimdir. Benim muradım odur. Bu hakikat insanda yaratılmadıkça gerçek şudur ki necat yoktur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Man kâle la ilahe illallah dakhalal cennete. Her kim kalbin derinliğinden la ilahe illallah kabul ederse o cennete girmiş olur. İnsanlar aldanıyorlar. İzah ediyor Mesih Muhammed Aleyhisselam. Onlar zannediyorlar ki papağan gibi kelimeler söylemekle cennete gireceğim. Eğer bu kadar manası ise, eğer bunda bu mana olsaydı o zaman bütün ameller faydasız olurdu. Yalnız la ilahe illallah demekle cennete girerseniz ameller yok olur. Kur'an-ı Kerim'de buyrukların anlamı neydi? Ve şeriat maazallah boş kalırdı. Hayır, onun anlamı şudur ki bunda var olan mana fiilen insanın kalbine girsin. Bu doğarsa bu durum öyle bir insan gerçekten cennete girmiş olur. Bu gerçeği insan anlarsa la ilahe illallah'ın anlamını ancak o zaman girer. Yalnız öldükten sonra değil, bu dünyada bile cennete girer. Bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam zikir ediyordu. Başka bir gazetede biraz fazla yazılıdır. Dedi ki Allah-u Teala kelimelerle alakalısı yoktur Allah'ın. Anlamı şudur ki gerçekten bu kelimenin anlamını kalplerinin içine sokarlar ve Allah-u Teala'nın yüceleri kalplerinin içine girer. Ancak onlar cennete girerler. Bir insan tam olarak kelimeye inanırsa Allah dışında başka hiçbir sevgilisi kalmıyor. Gerçek olarak kelime atarsa başka birisi olamaz. Allah dışında onun ibadet ettiği başka bir zat olmaz. Öyle bir zat olmaz ki ona ibadet etsin. Allah dışında hiçbir matlubu bile talep ettiği bir zat bile olmaz. Böyle bir şey olmuyor ki onun talibi olsun. Yalnız Allah-u Teala'nın rızasının talibini oluyor. Kutub, Gavs ve Ebdal'ın durumu budur ki kelime la ilahe illallah kalben inanılsın ve ona göre amel edilsin. Sonra dedi ki bu doğrudur, insan çabuk onu anlar. Allah Teala dışında insanın bir sevgilisi olmazsa hiçbir sıkıntı onu sıkıntıya sokmaz. Eğer insan anlarsa ki çok sıkıntılar bile Allah içindir, o zaman onu eziyete koyamaz. İnsan onlardan perişan olmaz. O bilir ki
Allah-u Teala velinin yardımı için hemen gelir. Bazı durumlarda ona kalp tesellisi verir. मदद के लिए फौरन पहुंचता है, Bu öyle makamdır ki ebdal ve kutuplara nasip olur. उन्हें कल्बी अता फरमाता है, बल्कि अक्सर औकात फरमाया ये वो मुकाम है जो अब्दाल और खुतबों को मिलता है। Eğer Allah-u Teala'nın zatı maksud olursa ve onu elde etmek olursa, dünyanın malları olmasa o zaman insanın अल्लाह ताला की ज़ात eziyeti olmaz. Eshablar bu noktayı anladılar. Bu değil ki kutub ve abdal öz kimselerdir. Yalnız onlara nasip olur. Eshablar, onların çoğu bu makama ulaştılar. और अब्दाल को Bu noktayı anladılar. Onun için सहाबा ने Allah-u Teala o eshabları bizim için bir örnek haline getirdi. Sonra dedi ki, इसलिए düşünmeyiniz ki biz putlara tapıyoruz. उसवा भी बना दिया। Bunu dedikten sonra bile ki çok yüce makamdır. न करें कि हम Şunu bile beyan etti. Siz yalnız demeyiniz कहने के बाद भी ki biz putlara ibadet etmiyoruz. Onun için bizim için bu yeterlidir. Biz bile Allah'ın ibadetini yapıyoruz demek yeterlidir. बुतों की परस्ती Hayır. इसलिए हमारे लिए यही काफ़ी है। Buyurun bu küçük bir şeydir ki insan putlara ibadet etmesin. फरमाया ये Hindular, gerçeği bilmeyenler putların ibadetini terk ediyorlar. परस्तिश न करे, Mabudun anlamı şudur. Tevhidin gerçeklerini bilmiyorlar. Yine de putları tapmayı bırakıyorlar. Mabudun anlamı yalnız şu değil ki insana tapalım ve putlara tapalım. Ancak bu değil. इसी हद तक नहीं कि इंसान परस्ती या बुत परस्ती Bazı diğer putlar bile vardır. Bunun dışında bile ibadet edilen zatlar vardır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. और भी मबूद हैं। Nefsin havai hevesi bile mabudtur, ilahtır. यही अल्लाह ताला ने कुरान İnsanın havesi, insanın nefsi mabud haline gelir. Allah-u Teala'nın önünde durur. La ilahe illallah'tan uzak götüren olurlar. Her kim nefsine ibadet ederse yahut kendi hava hevesine itaat ederse ve onun için ölürse जो शख्स नफ्स o putperest ve müşriktir. या अपनी हवा Bu la nafiye cins değil. Her çeşit mabudları yok yapar. La ilahe illallah'da la dedi ya. La demek yalnız zahiri mabudlar değil. Maddi şeyin yok olduğunu beyan etmiyor. कहना वो सिर्फ जाहिर Hangi şey olursa olsun Allah-u Teala'nın önünde duran बल्कि ilan ediyor कोई भी चीज़ ki Allah-u Teala जो अल्लाह ताला के मुकाबले पर लाओ और insan Allah'a inanmıyor. का ऐलान कर रही है। Kısacası dedi ki eğer onlar o mabudların yok diyor. La ilahe illallah'tan bu anlamalı. फरमाया İster nefsi olsun yahut afaki olsun. ये समझ लें İçte ve maddi olsun yahut zahiri ve maddi şeyler olsun. हूँ या आफाकी İster kalbin içinde gizli olsun, या ज़ाहिरी और दुनिया putlar olsun yahut zahiri putlar olsun. Mesela adamın birisi yalnız sebeplere güvenir. Bu da bir çeşit puttur. Bu gibi putperestlik बाप ही पर तवक्कुल करता है। bir verem gibidir. İçten içe insanı helak eder. Verem hastalığı. देख की तरह होती है, टीबी के मरीज की तरह होती है, जो अंदर ही अंदर हलाक कर देती Zahiri मोटी किस्म kurtları insan bilebilir. İnsanlar onlardan uzaklaşıyorlar. मुखलसी Bu Hindularla doluydu. और मैं देख Şimdi Müslümanlar onlardan çıkmadılar mı? Müslümanlar bile bir zamanlar putperest dediler. Sonra o putperestliği bıraktılar. Bıraktılar mı, bırakmadılar mı? Hindularda bile öyle fırkalar olur. Daha önce de beyan edildiği gibi. Şimdi putperestlik yapmıyorlar. Ancak yalnız anlamı bu değil, buraya kadar değil. Bu doğrudur ki kaba putperestliği bıraktılar. Fakat daha hala binlerce put kalbinin içindedir. Felsefi ve mantıki olarak adlandırılan zatlar bile bunu çıkaramazlar. और वो लोग भी Felsefe söylüyorlar, deliller ileri sürüyorlar. को अंदर से नहीं Ancak onların kalbinde putlar vardır. Yahut bilgilerine inanıyorlar. दलीलें पेश करते हैं। Kendi düşünceleri vardır. Onlar putlarıdır onlar. Onları çıkaramazlar. Asıl şudur ki Allah-u Teala'nın lütfu olmadan bu kurtlar insanın içinden çıkmaz.
Bu çok derin kurtlardır ve en fazla zarar bunlar verirler. İnsanlar nefsani hislerle yenilerek Allah-u Teala'nın buyruklarının dışına çıkarlar ve kul hakkını bile telef ederler. Öyle değil ki onlar tahsil görmüş değil. Binlerce alim fazil göreceksiniz. Fakih bile olarak adlandırılıyorlar. Fakat bunlara rağmen onların durumu pistir yine de. Kul hakkını vermiyorlarsa La ilahe illallah'ın anlamını unutuyorlar demek ki. Bu putperestlikten uzak durmak cesarettir. Büyük insanlar, iyi saydığınız insanlar bile değil. Onlar içinde putlar var. Bunlardan perhiz etmeleri lazım. Tam olarak Allah'ın hakkını vermelidirler. Kul hakkını vermelidirler. Ancak o zaman La ilahe illallah'ın anlamı verilmiş olacak. Cesaret budur ve onu tanımak asıldır. Bu putlar yüzünden nifak çıkar ve insan düşman olur. Bir kardeş başkanın kardeşinin hakkını yer ve binlerce pislikler bunun neticesinde olur. Her gün olur ve sebepleri o kadar güvenilmiştir ki Allah-u Teala bir uzve muattal demiştir. İşlemeyen uzuv denilmiştir Allah'a. Bir çok az insan vardır ki tevhidin gerçek anlamını anladılar. Eğer onlara denilirse derler ki biz Müslüman değil miyiz? Kelimeyi okumuyor muyuz? Ancak yazık. Onlar yalnız bu kadar dediler ki kelime dediler ve bu yeterlidir. Ben şüphesiz diyorum ki eğer insan kelimenin anlamını anlarsa, fiilen ona göre amel ederse çok büyük ilerleme gösterebilir. Allah-u Teala'nın yüceden yüce kudretini görebilir. Şu anlayınız ki ben bu makamda duruyorum. Ben normal bir vaiz gibi durmuyorum burada. Bir hikaye okumak için değil burada duruyorum. Ben şehadetin eda edilmesi için duruyorum. Allah-u Teala bana bir mesaj verdi. Onu ulaştırmak için geldim. Ben aldırış etmiyorum. Birisi onu dinliyor mu, dinlemiyor mu? İnanıyor mu, inanmıyor mu? Ben farzımı eda etmeliyim. Ben biliyorum. Birçok insan benim cemaatime katılmışlardır. Tevhide inanıyorlar. Fakat ben üzülerek söylüyorum. Onlar inanmıyorlar. Her kim kardeşinin hakkını yiyorsa, hıyanet ediyorsa, diğer pisliklerden korunmuyorsa ben inanmıyorum ki o tevhide inanandır. Çünkü bu öyle bir nimettir ki onu elde eder etmez insanda harikulade bir değişiklik olur. Tevhide inananlarda bir değişiklik olmalı. Kin, haset, gösteriş putları kalmaz içinde ve Allah ile yakınlaşmış olur. Bu değişiklik olur ancak o zaman ki iç putlar, kibir, bencillik, kin, adavet, cimrilik bunlar yok olduğu zaman Allah'a inanır. Bunlar içinde varsa o ana kadar la ilahe illallah demekte nasıl doğru olabilir? Onun için bu Ramazan'da her birimizin çaba sarf etmemiz lazım. Bu putlardan bile korunalım. Ki la ilahe illallah'ın gerçek anlamlarını biz anlayalım. Ve ona iman edenler olalım. Dedik ki bunda tevekkül yalnız dil ile demek ben Allah-u Teala'yı tek biliyorum. Onun bir faydası olmayacak. Ağız ile kelime okuyor ve amel insan öfkeyi ilah haline getirir. Ben sık sık söylüyorum. Şunu hatırınızda tutmanız lazım. Bu gizli ibadet ettiğiniz varsa asla muvahhidin elde ettiği zata ulaşamazsınız. Nasıl ki fareler yerde vardır. Zannetmeyiniz ki taun vebasından korunmuşturuz. Onun için aynı şekilde bu pislik fareleri varsa iman tehlikededir. Benim söylediğimi dikkatle düşünün ve amel etmek için adım atın. Kelime hakkında özet şudur. Allah-u Teala sizin mabudunuz, maksudunuz,
sevgiliniz olsun. Bu makam size nasip olacak. Ne zaman ki her çeşit iç pisliklerden korunursunuz ve kalplerinizde olan putları dışarı çıkarırsanız Allah-u Teala bize güç versin. Ramazan'ın bu geri kalan günlerinde biz dua ile kendi içteki bütün pislikleri çıkaranlar olalım. Her çeşit gizli şirklerden korunalım. Her çeşit putları dışarı atalım. Allah-u Teala yalnız bizim mabudumuz, maksudumuz olsun. Kelime-i la ilahe illallah'ın gerçeğini anlayanlar olalım. Ve Muhammed Resulullah'ı kabul edersek bizim önümüzde hayat geçirmek için güzel örnek olsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bizim önümüzde ileri sürdü. Ve bütün bunlar Allah-u Teala'nın lütfu olmadan olamaz. Ve Allah-u Teala'nın lütfunu cezbetmek için fiili cihad gereklidir. Ramazan'ın son 10 gününde biz Leyletul Kadir'den bahsediyoruz. Leyletul Kadir'in gerçeği ancak o zaman nasip olur ne zaman ki biz her şeyimizi, sözümüzü, işimizi Allah-u Teala'nın buyruklarına göre yapmak için hazırlanalım. Ona amel edenler olalım ve onu müstakil hayatımızın bir parçası haline getirelim. Ve bu gerçek alamettir. Leyletul Kadir'i elde etmenin. Gelip geçici ben nur gördüm, yağmur gördüm, şöyle hissettim, yağmur geldi ve güzel koku geldi. Bu gelip geçici şeylerdir. Asıl alamet budur ki hangi alamet biz yarattık hayatımızda. Bazı cemaatler dua için özel programlar yaptılar. Benim sözüm göz önünde bulundurarak eğer biz halis olarak 3 gün dua edersek Allah-u Teala'nın özel lütfu inebilir. Eğer bu 3 gün şu gayeyle biz ibadet edelim dedik. Sonra eski hayata tekrar geri dönelim dersek la ilahe illallah'ın anlamını unutalım derseniz o zaman hatırımızda olmalı ki Allah-u Teala bizim kalplerimizin hakimidir. Niyetlerimizi bilir. Ondan hiçbir şey gizli değil. Onun bir faydası olmayacak. Onun için Allah-u Teala razı etmek için bu günler yapmak istiyorsanız şu azim ile yapmalısınız ki artık o bizim hayatımızın parçası haline gelsin. Sonra muhaliflerin verdiği eziyetler, bunları uzaklaştırmak için Allah-u Teala özel yardımını bize gönderecek inşallah. Verdiği söze göre Allah-u Teala bizim velimiz olacak. Biz Allah-u Teala'nın olursak. Her neyse ben söylediydim. Her cemaatin üyesi istisnasız olarak öyle bir durum yaratsın ancak o zaman bu inkılap olacak. Hatırınızda olsun bu durum söz konusu olmadıkça 3 gün sonra demesinler ki biz program yaptık. El-İyazu billah şimdi Allah-u Teala duaları kabul etmiyor demeyelim ve inkılap olmadı demeyelim. Bu Allah-u Teala'nın Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözdür. Kendisine ve kendi cemaatine zaferler bahşedecek. Çabuk yahut belli bir müddet sonra. Evet, eğer biz kendi durumlarımızda inkılap yaratsak ve la ilahe illallah'ın gerçeğini anlayarak kendi sevgilimiz, ibadet edilen zat Allah'ı yapalım. Dünyadan daha fazla Allah-u Teala'yı seversek ve onu elde etmek bizim gayemiz olursa bu inkılap çabuk bile gelebilir. Allah-u Teala bir niyazdır. Onun sözlerinde şartlar bile vardır. Onun için müstakil olarak durumumuzda değişiklik yaratmalıyız. Söz vermeliyiz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğudur. Ramazan'ın son 10 günü cehennemden necat içindir. Sonra nasıl beyan edildi? Her kim kelime la ilahe illallah Muhammed Resulullah kalbin derinliğinden okuduysa cehennem ateşi ona haram oldu. Bütün bunlar şuna dikkatimizi çeker ki insanın ameli gereklidir ve müstakil olmak gereklidir.
Nasıl ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bile buyurmuştur. Detaylı olarak ben onu beyan ettim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demekle amel etmek bile gereklidir. इसको तफसील से मैंने बयान किया है कि ला इलाहा Onun için bu son 10 günden istifade etmek için gerçek olarak Leyletul Kadir'i elde etmek için Kadir gecesini La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ın kalbimizin sesini haline getirmeliyiz. Her amel üzerinde onu uygulamalıyız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi. Allah-u Teala bize ona göre hayatımızı geçirmeyi bize nasip eylesin. Amin. Bu günlerde dünyanın genel barışı için bile dua edin. Allah-u Teala insanlara merhamet eylesin ve lütfeylesin. दुनिया के अमूमी अमन व इस्तेकाम के लिए भी दुआ करते रहें। अल्लाह ताला इंसानियत पर रहम और फजल फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر